Tere, mina siis olen psühhiaater ja ma loodan väga, et need seosed eelmise esitlusega iga ühe peas saavad nagu õige konteksti, et ma arvan, et see seos oli juhuslik, et mind siia kutsuti, aga ma pean ka ausalt tunnistama, et psühhiaatri töö natukene sellelaadne on, et kõik need eelmised ettekanded tekitasid minus mitmeid mõtteid ja ma olen tegelikult erakordselt tänulik, et enne mind rääkisid nii neuroteadlased kui ka inimõiguste spetsialistid, sest minu igapäevane töö väga paljuski on seda suppi keeta, millest need, mis nende ideede põhjal siis tehtud ükskord saab ja püüda selle abil siis kuidagi aidata inimesi, kes minu juurde teed on nagu otsinud. Et ma mõtlesin ka selle peale, et see kogu see kontekst, millesse mind on kutsutud esinema, et psühhiaatrial on väga vähe seost tehnoloogiaga, see on üks vähesema tehnoloogiaga meditsiiniarusid üldse. Kindlasti on sellel väga vähe seost meelelahutuse poolega, kui jätte kõrvale mõnega üksikud tegelased nagu Anatoli Kašpirovski, keda ehk mõned siin saalis olijad mäletavad ja kes mulle teadaolevalt edasi veel tegutseb, küllab siis on midagi tegemist disaini poolega. Asi, mida psühhiaatri käest tavaliselt küsitakse, kui kusagile esinema kutsutakse, on see, et milline on rahva vaimne tervis. Ma pean sellele küsimusele püüdma vastata vähemasti 3 korda aastas, kui mitte rohkem, ja ma olen küll soovitanud enamasti pöörduda sotsiaalteadlaste või poliitikute poole, et minu töö nagu on otseses kontaktis patsiendiga ja mul on väga raske teha sellest üldistusi suuremate inimhulkade suhtes. Küll aga ma tunnistan, et tegelikkuses siin on väga tõsine nagu küsimus sees olemas ja tegelikult ega me väga palju ei tea. On püütud teha selliseid uuringuid. Viimane tõsine arvestatav kirjutis ilmus eelmisel aastal ja puudutab ühte suurt ülevaadet Euroopa inimeste vaimse tervise kohta. Need tulemused on päris huvitavad. 38% Euroopa elanikest kogeb aasta vältel vähemasti üht psüühikahäiret. Äkki tõstate käed, paljud teist on käinud aasta jooksul psühhiaatri või psühholoogi juures? 200 inimest. Nojah, aga umbes midagi sellist ma siin ka ootasin. Et see teeb arvude keeles umbes 170 miljonit Euroopa inimest, 14% ärevushäireid, unetust umbes 7%, depressiooni ka umbes 7% ja selliseid seisundeid, mida meie kutsume kehakaudseteks häireteks ka kusagil 6-7% vahel. 4% sõltuvuse probleeme, noorukitest umbes 5% aktiivsust tähelepanu häirega, vanemaealistes dementsus vahemikus kusagil 1-30% sõltuvad sellest, millist teagruppi parajasti vaadata. Tegemist on igal juhul päris tõsise asjaga ja mis on märkimisväärne on see, et tegelikkuses ei ole väga suurt vahet sellel, kas vaadatakse arenenud riike või natukene kehvemal arengujärel riike, psüühikahäireid esineb ühtemoodi kõikjal. Ehk väike erinevus tuleb sisse seal, kus me räägime just sõltuvusprobleemidest ja ka vaimsest alaarengust. Psüühikahäire ise enesest ei ole midagi erilist. Meie keskel, meie ümber käib palju inimesi, kes kogeb seda, et nende vaimne tervis ei ole kõige paremas korras. See, miks pärast väga vähesed inimesed seda tunnistavad, miks väga vähe pöördutakse abisaamiseks, on seotud nii teadlikkusega, ehk siis inimesed teavad sellest vähe, on kindlasti seotud mingil määral märgistatusega, ehk siis sellega, kuidas ühiskond käitub inimestega, kellel on üks või teine psüühikahäire, ja kindlasti ka sellega, et milline on ühiskonna võime nendega toime tulla. Ehk siis see, kui me paneme oma silmad kinni ja ütleme, et tegelikkuses probleemi ei ole, nii nagu näiteks Eesti Vabariik sageli käitub sõltuvusprobleemidega puhul, siis pealt näha ei olegi. Vaadates tervishoiustatistikat, meil sõltuvushäiretega inimeste osakaal järjest muudkui langeb. Mida ma olen pöödnud läbi aastate rääkida on see, et psüühikahäire puhul ei ole tegemist millegi väga erilisega. Ta on tegelikult häire nagu kõik teised hädad meie ümber. Et siin ei ole tegemist ei laiskusega, ei kasvatuse probleemidega, ei puuduliku kohanemisvõimega. Me tegelikult tänapäeval oskame päris häid seoseid leida sellega ka, mis moodi inimese aju töötab või millised muud probleemid võivad olla
ühe või teise psüühikahäire taga. Aga veel kaks sõna, kuna rahast armastatakse rääkida, siis ma otsisin välja ka paar numbrit, et arvatakse, et Euroopas põhjustavad psüühikahäired aastas kulutusi 277 miljardi euro ulatuses. Et kui siia kõrvale panna mingisugune võrdlusnumber, siis eelarve, mida Euroopa Liit laiale jaotab aastas, on umbes 141 miljardit. Nii et jällegi, märkimisväärne summa. Rahalises mõttes kõige suurem kahjutekitaja on depressioon, järgnevad juba dementsused ja siis ka alkoholiga seotud probleemid. Ja kogu sellest haiguskoormusest, ehk siis sellest, kui palju üldse haigused põhjustavad rahalist kahju, annavad tegelikult psüühikahäired koos neuroloogiliste hädadega ligi neljandiku, 25%. Tänane lugu on nihetest ja kõige suurem nihe psühiaatrias toimus aastal 1793. See on aasta, kui prantsuse psühiaater Philippe Pinel läks Salpetrie kliinikusse ja, nagu me teame, võttis ära ahelad sinna aheldatud vaimuhaigetelt. See oli selles mõttes nihkeline sündmus, et tuli nagu mängu uus arusaam sellest, et psüühikahäirete puhul ei ole tegemist inimestega, keda tuleb kohelda nagu kurjategijaid või ka füüsilise puudega inimesi. Tegelikult vajavad nad omaette lähenemist ja nad vajavad teissugust keskkonda, kui see on selline, mida pakutakse kurjategijatele. Omaette paradoksaalsel kombel tänapäeval 200 aastat hiljem oleme me jälle olukorras, kus me tunnistame seda, et mida väiksem on meie võimekus aidata häirunud inimesi, seda rohkem leiame neid jällegi vangimajadest. Ja vangimajades olijatest on psüühikahäiretega inimeste osakaal päris suur. Ja ka psühiaatritelt endiselt oodatakse mitte nii palju seda, et me suudaksime inimesi aidata, kui väga sageli vastuseid küsimusele ohtlikkuse kohta. Selle kohta, kas ühel või teisel juhul peaks rakendama sunnimeetmeid nagu tahtevastast ravi ja nii edasi. Juba see mõiste ise, vaimuhaigus, et eestikeelne termin, mis mulle endale väga ei meeldi, sest ta on läbi aegade saanud natukene märgistava konteksti, aga tegelikult see sõna vaim eesti keeles omab päris ilusat nagu tähendust, et me ju vaimustume, kui meile midagi meeldib ja me vajame igapäevaselt vaimutoitu ja kui vaim tuleb peale, siis läheb inimene alles õieti käima. Et me küll otsime uusi termineid ja võiks rääkida ju ka meelehaigusest või hingehaigusest, aga millegi pärast see vaimuhaiguse mõiste on jäänud nagu püsima. See algus tuleb olla poliitiliselt korrektne, räägitakse muidugi teist keelt. Et psühiaatrid kasutavad haigustest rääkimisel omaette klassifikatsioonisüsteeme. Kummalisel kombel töötab maailmas paralleelselt kaks süsteemi, mida loovad ligilähedased samad inimesed, aga mis kunagi nagu teineteisega kokku ei saa. Nagu aru saada, ühe mõtlesid välja ameeriklased ja teine on siis nagu rohkem maailma tervishoiuorganisatsiooni poolt propageeritud. Ja see räägib väga palju häiretest, just selles mõttes, et ta ei ole nagu päris haigus. Me ei tea selle täpselt tekkepõhjust ja meil on väga raske ka öelda väga seda, et see haigus peaks olema alati ühesuguse kuluga. Me vahetevahel teame natukene seda, mis asju põhjustavad, aga siiski ääretult vähe. Me teame mõningaid geenimutatsioone, mis võivad suure tõenäosusega hilisema seas põhjustada Alzheimeri tõbe. Me ei tea praktiliselt mitte midagi ühe tõsisema psüühikahäire kohta, mille nimi on skisofreenia. Vaatamata sellele, et me teame väga hästi seda, kuidas ühte või teist skisofreenia haiget inimest ravida või aidata saaks. Et teadusmaailm on siia maani hädas sellega, et psüühikahäiretel ei ole päris õiget biomarkereid ja ka loomkatsetes on neid olnud väga raske modelleerida. Aga nüüd tagasi ühiskonna juurde, et psühiaatrial on olnud ühiskonnas oma roll, et mis seal salata. Läbi aastate on see üks väheseid meditsiinivaldkondi, kus tegelikult arengut on mõjutanud nii arusaam heast ja halvast, tervisest ja haigusest kui ka lubatust ja keelatust. Ühiskond on proovinud psühiaatriat ära kasutada. Üks mustemaid ajaloo lehekülgi on kindlasti see, mis räägib eugeenikast, rassihügienist. Kusagil 30. aastatel olid need ideed päris levinud ja isegi Eestis, näiteks Jüri Vilms, vägagi tuntud ühiskonnategelane, oli üks eugeenika propageerijad Eestis. Ja siiski sellise suhteliselt masendava konteksti said nad natukene teises riigis ja me teame seda, et
30. aastate lõpust kuni teisi maailmasõja lõpuni tegelikult hävitati üle 270 000 vaimuhaige ja sundsteriliseeriti 350 000. Ja kui me räägime steriliseerimisest, siis tegelikult see idee ei olnud üldsegi võõras ka väga demokraatlikele riikidele. Viimati sundsteriliseeriti psüühikahäiretega seoses inimesi veel 70. aastatel ja Ameerika Ühendriigis kui ka meie vägagi demokraatlikus naaberriigis Rootsis. Vahest on ühiskond proovinud teha asju pehmemate vahenditega ja kohati päris õnnestunult, näitena võiksin tuua alkoholikeeluseadused, mis tegelikult omasid päris head efekti kokkuvõttes ja meie enda minevikust Gorbatšovi aegadest pärit alkoholimüügikeelud samamoodi. Et me võisime täheldada ju seda, et vähenes nii enesetappude hulk, alkoholiga seotud vägivaldne käitumine, ja mis seal salata väga paljud ka alkoholi tarbimisega seotud kehalised haigused. Poliitikud eriti psühiaatriat ei armasta. Üks väheseid tõelisi poliitilise projekte psühiaatrias on olnud Itaalia psühiaatrireform 70. aastate lõpus, mis seal see vasakpoolse valitsuse survel siis pidi tegema lõpu ühtepidi vaimuhaiglatele, tooma vaimuhaiged palju paremasse ühiskonna poolt mõistetavasse konteksti ja muutma üleüldist suhtumist psüühikahäiretesse. Poliitiline psühiaatria on enamasti halvamaiguline. Väga palju on räägitud sellest, mis toimus NSV Liidus 70-80 aastatel, aga me võime jällegi tuua paraleele paljudest vägagi teistsuguse taustaga riikidest. Kui me võtame jällegi oma ühe sõbraliku naabermaa Norra, siis näiteks nende Nobeli preemia laureaat Knut Hamsun pandi vaimuhaiglasse teise maailmasõja ajal selle eest, et ta tundis suurt sümpaatiat natsirežiimi vastu ja isegi annetas oma Nobeli preemia, kui ma õieti mäletan, Goebbelsile. Ja me teame väga hästi, mis on toimunud Norras viimase aasta jooksul, kui ühe suhteliselt jõhkra terroriteo tagajärjel me vaidleme väga palju selle üle, kas psühiaatri peaks otsustama selle, kas inimene kannab vastutust oma teo eest või mitte. Vahete vahel on see poliitiline pool mänginud selliseid kummalisi tagasilööke, et kui küsida, et kes on olnud kõige teenekam psühiaater 20. sajandil, siis kindlasti on see mees olnud Jean Delay, mees, kes tõi kasutusele klorpromasiini, paari sõnaga hiljem sellest räägin. Tema seadmist Nobeli preemia laureaadiks takistas asjaolu, et Pariisi üliõppes rahutuste ajal osutust olema valel poolel. Maailma psühiaatrid selts küll peab Randileist väga lugu ja me anname igal kolmandal aastal välja tema nimelise preemia, kuid kahjuks Nobeli preemia ei sellel mehel saamata. Nii nagu igas valdkonnas on ka psühiaatrias omad teisiti mõtlejad olnud ja natukene peaks nendest ka rääkima, et kindlasti antipsühiaatria liikumine, mille pani alguse mees nimega Ronald David Lang, on kõigile teada. See sündis 60. aasta lõpul õhustikus, mis oli väga palju liberaalne, kus räägiti ju eksperimenteerimisest psühofarmakonidega ja õhus olid need samad Pariisi üliõppes rahutused. Väga paljuski põhines tema sõnum Michel Foucault filosoofial, kuid ta muutis seda väga palju ringi. Paraku, nii nagu ikka teisiti mõtletega juhtub, ega nad väga kaua väga suurt populaarsust ei oma. Ja nii vajusid ka antipsühiaatria teemad õige pea unustuse hõlma, kuid me peame olema nendele siiski tänulikud vähemasti kolme asja eest. Esiteks selle eest, et nad on aidanud väga palju kaasa psühiaatria liberaliseerimisele. Teiseks selle eest, et nad on sisse toonud psühiaatriasse inimõiguste mõiste. Ja kolmandaks kindlasti selle eest, et tegelikult nende kriitika tulemusena ongi sündinud need samad haiguste klassifikatsioonid, mida me tänapäeval nii edukalt kasutame. Psühiaatria inimõigused. Et see on teema, mis on jätkuvalt aktuaalne. Ma olen ise selle teemaga viimased 14 aastat mingil määral kokku puutunud ja peab ütlema, et see jagab tegelikult inimesed väga ilusti kahte lehte. Ühed, kes arvavad, et meditsiin peakski olema väga kontrolliv, ja kõik erinev käitumine peaks olema kindlates raamides ja teised siis, kes on ikkagi rohkem sellise liberaalse maailmavaate pooldajad. Maailmas on väga palju sellel teemadel vaieldud ja tegelikult reguleerib inimese õigusi
kui puudutab , kui see asi puudutab seadmetest abi , väga mitmed õigusaktid . Ja tegelikult kõik , mis puudutab nii tahtest olematut ravi , ohjeldusmeetmeid , teovõime piiramist , on tänapäeval juba päris hästi reguleeritud . Kuid nii paradoksaalne , kui see ka ei ole , me räägime väga palju sellest , et inimesi ei tohi hoida kinni vaimuhaiglates , kuid tänapäeva inimõiguste üks probleem on see , et sinna haiglasse üleüldse on raske juba ligi saada , selle tõttu , et lihtsalt abi kättesaadavus on niivõrd palju kehvem . Jaa , kokkuvõttes ma ikkagi ütleks seda , et 20. sajand ja 21. sajandi algus on olnud psühhiaatria edulugu . Et vaatamata kogu sellele kriitikale , mis me oleme saanud ja mida tuleb tunnistada , et me siiski teame väga vähe sellest , kuidas inimese aju töötab , kuidas inimest võiks aidata , on olnud mitmeid ja vägagi edukaid lähenemisi selleks , et inimesi aidata . Et psühhofarmakoloogiast peaks kahe sõnaga rääkima , ma juba mainisin Jean Delay nime , kes tõi kasutusele kloorpromasiini , see oli tegelikult vahend , mis aitas tühjendada suured vaimuhaiglad , mis selle ajani olid vähe pea ainsaks võimaluseks psüühikahäiretega inimeste aitamisel . Noh , jättes kõrvale nüüd kergemad psüühikahäired ja psühhoanalüütilise lähenemise . ja see oli tõeline revolutsioon . Sellele järgnes 70. aastatel väga palju lähenemisi , mis püüdsid omavahel seostada farmakoloogiat ja sellist sotsiaalpsühhiaatriat , tuli selline mõiste nagu kogukonnapsühhiaatria , ja lõpuks nüüd , kus me oleme juba sajandit vahetanud , oleme me jõudnud väga palju selliste biopsühhosotsiaalsete mudelite juurde , kus me ühelt poolt proovime kasutada ära seda positiivset , mida annavad meile ravimid , püüda seda panna konteksti , mida annab inimese mõistmine läbi psühholoogiliste teooriate , ja kolmandana siis ühendada seda sellise sotsiaalse sõnumiga , ehk siis tegelikult ega psühhiaatria ilma ühiskonnapoolse toe ja arusaamata suurt midagi ei suuda . ja see olekski võib-olla koht , kus oleks mõistlik otsad nagu kokku tõmmata . Et Eestil on ka oma Philippe Nel tegelikult olnud , see oli Juhan Luiga , kes omal ajal kirjutas oma kogumikus Mäss ja meelehaigus Eesti rahva vaimsetest probleemidest . tema oli võib-olla ühiskonnamehena ja poliitikuna isegi paremini tuntud ja kindlasti tema panus oli selles valdkonnas isegi märksa suurem . Aga juba sealt on saanud ka Eestimaal alguse ikkagi arusaam sellest , et tegelikult on ühiskonnal moraalne kohus abistada väeteid ja haigeid ja sealhulgas ka psüühikahäirete all kannatajaid . Ja kindlasti ei peaks me ootama mingit suurt läbimurret , et tuleb midagi uut ja geniaalset , vaid püüdma oma igapäevatööga sellele kaasa aidata , et inimesed meie keskel ja me ise püsime tervetena ja vabana hullusest . aitäh !